head inimesed, hakkame vaikselt pihta. Tänane üritus ei ole mõeldud väga pompeurselt, vaid pigem sõbraliku homaažina kirjastus Varrak ja tema sõprade poolt Tõnu Õnnepalule seoses tema uue romaani ja uue juubeliga. Ja meie eeskava näeb välja selline, et me siin midagi jutustame, et aidata teemasse sisse elada nii Tõnust endast kui ka tema uuest raamatust. Siis Tõnu lahkelt ka loeb meile valituid katkendi tema teosest ja siis juba liigume siit kõrvalsaali. Eks me oleme nüüd juttu juba ajanud ka ja mul oli isegi väga hirm, et jälle mina ja jälle Tõnu ja kas meil on midagi öelda, minul midagi küsida, aga nii see on. Aga ma alustaks siit samast situatsioonist, kus ma olen. See sügis on tulnud teisiti. Sellist melu pole ammu ümber siin olnud, et sellist avaliku uudismu rahuldamist pole pidanud ammu pidama tegema. Kuidas sa tunned selles olukorras? Tuleb päris hirmus on jah. Ma lootsin, et tuleb rahulik sügis ja saan vaikselt edasi kirjutada, aga kuidagi väga teistmoodi sügis jah kui eelmine. Eelmine sügis jäi nii omale paigale ja otsustasin, et enne kevadet ma kuskil ei liikunud ka. Aga nüüd, muidugi sügis on veel ees. Võib-olla oktoobri lõpuks on kõik vaikne. Ma loodan. Unustatud olla on parim siin ilmas. No vaatame, kas jutu lõpuks meid unustatakse seal aval üksi. Aga ma mõtlen, et alustame nagu üldisemalt, kuna üks ju ettekääne on ka see sinu juubel. Nimelt, kui siin vaadata tagasi oma kirjutatule, mida on päris palju, suur hulk romaane, luulekogusid, esseid, päevikuid, et kas see kõik kokku moodustub sinu jaoks mingisuguse terviku või kas sa näed, et sa oled ainult ühte sama teost kirjutanud või see on pigem seeria mingisugused otsinguid, katkestusi, isegi ummikteid. Ühesõnaga, kuidas ennast ise tagantjärgi tõlgendad? Mul küll ei ole tunne palju on, kui ikka võtab mõne korraliku 19. sajandi kirjaniku. See on täiesti köömes midagi ei ole. Aga mina ei tea. Alati on see, mis loeb, on ikka viimane raamat. Nagu eelmised on lihtsalt minevikus kuskil mingisuguse reaalne, kuidagi nad seal on ja ausalt öelda ma ei... Ma mäletan seda, et kõiki neid oli hästi tore kirjutada erineval viisil ja ma mäletan neid kirjutamise aega, need on hästi kirkalt meeles erinevalt mõnest teisest ajast. Aga ma mõtlen, et kirjanik väga ei peaks kommenteerima. Väga ei peaks. Ta on algkommentaator. Minu meelest kõik teised kommentaatorid on parem kui autor on ju, mõtle, kuule, siin on ka ikka mingi 240 lehekülge, mõtle, missugune jutt, kui palju nüüd ma lobisetud ja mida selle peale veel öelda. See on hea algus meie vestlusele. Aga tead, ma küsiks siis niimoodi, et teistmoodi rohkem elu kohta või et kuidas sa üldse kirjutama hakkasid, et sa oled alati tunnitanud, et sinu esimene kirg oli hoopis loodus, fauna ja floora. Et sa olid noor loodushuviline, läksid ülikooli õppima bioloogiat. Aga kas sa suudad näiteks isegi dateerida, millal jõudis sinna arusaamine, et sa tahad ka oma elu veeta kirjutades, teenida oma leiba sulega, kui niimoodi pidulikult väljendada, et see on põhimõtteline otsus ja sellega kaasnevad need teised otsused, et sa määrad ennast teatavasse isolatsiooni, kuna kirjutamine on tihti üksik tegevus, see sunnib sind vaatlejaks, väga raske on korraga elada ja vaadelda ja kirjutada. Räägi, kuidas sinu sai kirjutaja? Mäleta, kas esimene kirg oli loodus, võib-olla oli hoopis teater. Pigem vist oli sedapidi, aga teadeks need kirgi oli iga hõmused. Aga kirjutama hakkamise
kirjutamisega oli muidugi niimoodi, et ma kirjutasin ja midagi proovisin ja kooli ajal. Aga ühel hetkel see otsus oli küll, jah. Ma arvan, et see otsus peab olema. See muidu ei lähe hulgule sees. Nagu niimoodi, et kas või ei või kas proovida, ei saa proovida. Ja see oli kuskil niimoodi ülikooli ajal. Kui ma ostsin endale kirjutusmasina ja otsustasin, et ennast saab kirjanik, peab olema. Ikka massin ka, niisama ei ole kirjanik. Hane Sulgi? Ei, Hane Sulgi sobi, see tehnika. Aga mis see oli küll? Aga see kirjutamine, kas sa tahtsid saada nagu luulekirjutajaks või kirjanikuks üleüldse või sul oli mingi kitsan siht ka? Ei, ma ikka kohe unistasin romaani kirjutamisest ka. Ainult, et ma tean õrna aimugi, mis maal see käib. Ja siis ma kirjutasin luuletusi, neid ma juba kuidagi nagu oskasin. Luuletus on nii palju väiksem tükk. Seda ma ütle, et see ei ole mõtet võrrelda poeesia on muidugi kõrgem, aga ta on, ma ütlen, ta koosneb väikestest tükkidest ja neid on palju lihtsam oma peas kuidagi hõlmata. Ja selles mõttes see oli juba loogiline algus. Ma luulet väga armastasin ja armastan siia maani ja kõik see kuidagi tuli niimoodi. Aga romaani ma plaanisin küll kirjutada ja ma isegi kuulutasin, ma mäletan sõpradele, et ma selle ükskord kirjutan, aga ma vaatasin, ma olen kaval, mõtlesin, et ma kirjutan selle Pariisis. See oli aastal 83 umbes. Aga see oli samas, see oli siiras. Mulle tundus, et romaani ei saa kirjutada Tartus või Tallinnas. Et kuidagi romaan on nii suur asi, et selleks on vaja suuremat kohta või suuremat kogemust kui midagi. Ühesõnaga minna nagu endast natuke kaugemale. See ongi see, et on vaja seda distantsi selle sinatse eluga. Ja see tähendab seda, et sa poed kuskile nurka. Nurka peab pugema sellest kirjutada. Aga vahel tuleb minna hoopis kuidagi selle elu keskele. Ja see oli niisama jutuks sellel ajal. Keegi ei läinud Pariisi ja see ei olnud üldse loogiline, aga samas ma olin kõik kindel, et ma siin õppurika lähen. Ja tegelikult see on jääks ilma igasuguse plaanita, aga nii see juhtus lihtsalt Pariisis. Tõesti leidsin selle tooni, millega sai hakata kirjutama mingit pikemat asja. Kuidagi see tooni leidmine on alati kõige tähtsam iga asja jaoks. Ja seal ongi luuletuse jaoks on ka õiget tooni vaja, aga see on kuidagi teine. Aga romaani jaoks võib olema selline toon, mis terve romaani välja kannab. Ühe teise otsuse, mis oled sa pidanud veel oma elus tegema, lisaks kirjutama hakkamisele, nimelt otsus lahkuda linnast või kolida maale. Kas seda on ka võimalik sul kuidagi niimoodi dateerida või on seal mingisugune ratsionaalne seletus, et miks sa tunned ennast maakeskkonnas paremini kui linnakeskkonnas? Mina ütlen, see läks niimoodi. Sama, see oli ka unistus muidugi ka lapsena, ma unistasin sellest maaelust ja kõigest, aga jah, lihtsalt Hiiumaale nagu armusin sellesse kohta ja siis ma läksin sinna ja nii see algas igasuguste keerdkäikudega ja edasi ja tagasi kolimistega, aga nüüd ma olen seal igatahes jälle tagasi ja nii ta on. Ja ausalt öelda, ega ma ei tea, see võib-olla, kõik asjad tunduvad kõrvalt vaadates, teiste elu tundub alati nagu kuidagi erilisem või aga mis seal ikka on maal või linnas või ma ei tea, mulle lihtsalt istub vaikus ja asjad puhas õhk. Maatöö. Äkki sa suudad ikkagi veel põhjendada seda Hiiumaa kirge või Hiiumaa armastust, et mis teeb Hiiumaa armastusväärseks või miks sa sinna tagasi jõudsid või miks sa sealt lahti ei saa või on sul mingi seletus? Ka see romaan ju tegelikult
lõppab jälle Hiiumaal ja tõsi, et nüüd sul on jälle seal uus maja ja tõenäoliselt sünnitab see uusi romaane aga võib-olla seal ei olegi nüüd seletust nagu armastuse tihti. Ega majad romaane ei sünnita paraku, muidu oleks lihtne kinnisvaraäri. Need ei pea isegi, saab üle aja peale osta, et nendele maha, et uus romaan. Peet Jüssi selle kohta on öelnud, et Põhja panevat ja mul ei ole selle kohta rohkem ja temal on ka see Hiiumaa. Et Hiiumaa on saatus, mida küll teha. Ja mis seal on, ei mina tea. Seda ma võin seda seletada ja analüüsida ja kui ma niimoodi mõtlen ja püüan sõnastada, siis üks sõna on seesama vaikus. Aga see tähendab nii palju asju. Meeldib näiteks, mis ei ole kunagi vaikne, aga ikkagi läheb mere äärde seal, siis ükskõik kui erutatud sa oled linnast tulnud ja siin kohtumised, värgid, intervjuud, oleks peanud seda ütlema, mis ma just ette rääksin. Lähed sinna mere äärde, istud maha, pead natuke aega ja on vaikus ja on väga hea. Ja tegelikult teine sõna on inimesed. Kuidagi, kuigi ma seal võrdlemisi oma ette olen elanud ja kõik nii, aga tegelikult ma saan aru, et see on nii tähtis, et on seal need inimesed, keda ma ikkagi nagu tunnen ja kes mind tunnevad ja nagu oma kandi rahvas. Ja see teeb elu kuidagi nii palju lihtsamaks. Nii palju selle, et inimesed on toredad. Kuidagi sellised kergemad ja ma ei tea, inimesed on igal poolt toredad võib-olla, aga lihtsalt need on need inimesed, keda ma olen tundma õppinud ja elanud seal nende seltsis seal metsa vahel ja nii ta on. Räägime siis sellest mandalast veidikene, kuna meie jutu ajend see raamat on. Ta on kindlasti üks kõige lõbusamaid või ütleme siis rõõmsameelsamaid raamatud, mina seda oskasin niimoodi lugeda ja ma tean, et kui sa seda kirjutasid, siis sa otsisid seda lusti sealt tagant, et kirjutamine oleks mõnus, aga et ka see tulemus oleks selline mõnus, aga siit tagant võib näha ka mingisugust soovi, kuidas öelda, laiendada oma publikut, et seal on võib-olla tüdinud, et sinult oodatakse sama asja või jälle see mingis mõttes äratundtav kirjaniku alter ego, kes räägib oma nimel, oma siseelust, et see on hoopis teistmoodi kirjutatud, et kas sa näed siin mingisugust soovi muutuda või teiseneda või? Tead, see võib kõlada ülbelt või mis tahes, aga tegelikult on ikkagi nii, et kirjutades publiku ja ka lugeja peale ei mõtle, nagu üldse ei mõtle, ei saa mõelda. Et kirjutades ikka mõtled selle kirjutamise peale ja kuidagi, et see on jällegi lihtsalt, tegelikult see oli tooni leidmise küsimus ja loomulikult see mõte, et kirjutada kassidest, see oli tegelikult selle tooni veti, aga ma tükk aega ei kassidest ja küll ikka kirjutada. Aga siis ma ühel hetkel sain aru, et see ongi, see on tegelikult toon, see kassidest, see annab selle niisuguse kerguse. On nii palju raskeid asju, millest ei saa rääkida raskelt, sest hinnad lähevad nii raskeks, et ise hakkad nutma ja lugeja ei hakka nutma, kui sa lugelu igavist. Et nendest rääkimiseks peab mingisuguse kerguse leidma, millest üldse saaks rääkida. Ja seal ongi kaks poolt, et tahtmine ikkagi rääkida neist tähtsatest asjadest. Nagu minu auto oleks rongi ala otsast. Jube. Ja tahtmine rääkida neist tähtsatest asjadest ja samas ka just seesama, et see kirjutamine, ta peab olema lõpus ka,
sellepärast, et see on ikkagi, see on nii pikk ja mõnes mõttes ikkagi nii raske tegevus. No mitte, et oleks raske kirjutada, aga see on tohutult vahva. Tagant pärast saab nagu aru, et see tegelikult oli päris paras jõudingutus. Aga ühesõnaga ta peab nagu kuidagi sind kandma ja peab olema enda huvitav, muidugi ma ei taha kirjutada jälle juttu, mida on kirjutada. Nägid loeksid paar lauset ette, mis sulle on ka mingi kameratoon, kus ta ütleb, et kus siis jutustaja räägib, et ärge ajage need meile keeruliseks, nagu tänapäeva kirjanikel paraku nii tihti kombeks on. Meid, jumal tänatud, kirjanduslikud püüdlused ei paina. Võime endale lubada lihtsust. Et see on mõttes see, mille sa oled ka autorina, kuidas öelda, välja võidelnud. Võime lubada endale lihtsust. Et see ei ole iga algaja kirjaniku privileeg. Aga tegelikult meelestas üle ega ümber, kuigi sa tegelikult ju sellele romaanis otse ei viita. Et ka see on mingis mõttes vähemalt suures osas koharomaan. Et seda romaan ikkagi oleks, vähemalt sellisel kujul mitte, kui sul ei oleks selja taga vist 5 aastat Järvamaal Esnas. Et suudad sa tagantjärgi öelda, kuidas see koht seda raamatut mõjutas või kuidas nad omavahel seotud, sest tegelikult koht on muidugi tinglik, et Esna nime siin raamatus kordagi ei figureeri, aga samas, kes vähegi teab, aimab, et kusagil see Esna siin ridade vahel on. Aga kus see kuidas täpselt? Jah, ta on ja ei ole. Loomulikult see kõik on nii-öelda tõsielulise alusega. Seal otsest väljamõeldist on lõppude lõpuks väga vähe, on ka. Aga samas ei ole seal mitte midagi, mida saaks võtta üks ühele. See on ikkagi romaan. Ja tegelikult see on imelik, et seda peab nagu seletama, aga tänapäeval on kuidagi dokumentaalkirjandus on niivõrd valdavaks saanud, et nagu igalt poolt otsitakse seda pihkimust ja seda nagu autori elu seal taga. Aga minu meelest autori elu ei ole üldse tähtis. Tähtis on ikka see lugu seal raamatus või see asi, mis seal raamatus toimub. Ja tegelikult see on mõnes mõttes sõltumatu sellest, mis kõik on olnud, aga loomulikult see kogemus on seal taga ja muidugi see koht ka just see mingis mõttes ma siin Järvamaale läksin otsima neid uuri või isapoolne suguselts on kõik sealt pärit ja kui ma siin Esnasse läksin veel, siis tuli välja, et tegelikult üks vana-isa ongi sealt Esnast välja läinud, et seda me teadnud ja kõik nii edasi. Ja kuidagi sealt see ajalugu tuli veel hoopis mitme kandi peal. See on tohutult põline, tohutult vana võims ajalooga koht, kõik see Areda küla seal ja Läti Hendrik, kus ta oleks pikalt jutud juba kirja pandud ja siis see mõis seal ja kõik need, kuidagi see tuli niimoodi seal elades. Seal mõisas ikka ringi kondad päevast päeva ja kütad ja kolistad seal ja polksutad nende ustega, siis kuidagi ta nagu hakkab elama või tekivad need kujutlused ja siis ma loomulikult lugesin igasuguseid mälestusi, mida on päris palju kirja pandud ja ma ei tea, see kõik tuli jah. Aga samas, ja mul oli, mingi soov oli seda kirja panna küll kõike. Aga kuidagi juhtus nii, et ikkagi selleks, et seda saaks kirja panna, ma pidin sealt minema eemale, läksin Hiiumaale ilma plaanita sellest üldse kirjutada, ma arvasin, et ma olen kirjutatud ka juba ja ei olnud kava. Aga ikkagi seal juhtus see, et seal tekkis see distants ja ma saingi seda näha distantsilt või piisava niisuguse abstraktsusega ja piisavalt sinna fantaasiat sisse panna ja seal koha peal see oleks olnud kõik liiga konkreetne, kõik see, mis on, seda oleks tulnud nagu liiga kodulooline, liiga geograafiline. Distants tegelikult iseloomustab ka seda raamatut nii-öelda narratoloogiliselt, ehk siis seda raamatut ei jutusta meile mina jutustaja, vaid hoopis üks keegi teine. Ja seda peategelast, keda sa siis nimetad
kirjanikuks. Tema sekeldusi, askeldusi vahendatakse meil sellise kerge muigega, distantsilt. Ja ma olen selles mõttes nõus, et see on raamat, kus võib-olla on isegi rohkem fantaasiat kui enamik sinu romaanides. Aga seda siirand on. Ja ma arvan, et siin sa niimoodi distantsilt läbi siis kolmanda hääle, läbi selle, mitte selle mina jutusta, vaid läbi selle tegelase iseloomustamise, kirjutad asju, mida sa mina jutustuse vormis iial ei kirjutaks. Ja samuti see, et kõik on nihkes, muudab selle kõik hoopis veenvamaks. Aga ma ei oska selle küsimust vormistada, et see ütleme kommentaar, et sa võid pärast sellele reageerida. Aga ma küsiks võib-olla hoopis väga naiivse tehnilise küsimuse, mis mind alati huvitanud ja see on küsimus, mida ma miskipärast kunagi taibanud küsida, kuigi me suhtleme juba ammu. Nimelt, sulle võidab kasutada kursiivi. Mis on sinu romaanides kursiivi funktsioon? Rõhutada loomulikult sõna. Mulle, kui ma kirjutan ja ma loen ka ette, seda romaani ma lugesin ette pärast kirjutamist ja minu jaoks on seal väga kindel lauserütm, niisugune sõnameloodia on tähtis, millist sõna rõhutada ja see on väike nali teinekord, et saab selle sõna peale rõhu panna ja kuidagi, miks mitte seda, kui on vahendid olemas, loomulikult need kursiive algus on rohkem, aga ma pärast ikka kraavin mõist maha. Et liiga palju pole ka vaja ette anda, aga mu meelest see teeb nagu teksti lõbusamaks. Võib ka segada, aga ühesõnaga see on selline kiiks. Nagu see on natukene võib-olla selline teatrikiiks, et sellised remargid, kuidas lugeda. Aga seda, sa enne seda rääkisid, mul tuli meelde, just ma lugesin Burroughs William. Ja, Burroughs. Ja ma juhtusin Lauri Sommerjõus Tartus. Ta pistis mulle njääle kiisuraamatu. Kiisuraamatu kirjutanud, siis loomulikult tulevad igalt poolt kiisuraamatud välja. Ja siis tuli välja, et Burroughs oli ikka kirjutanud kiisuraamatu tõeliselt. Olid ainult klassidest, väike raamatutena. Aga seal oli üks väga ilus lause, ütlus. Ta ütles, et kirjutada siirast autobiograafiat on absoluutselt võimatu ja kui keegi seda teeks, siis keegi ei suudaks seda lugeda. See oleks kohutav, oleks kirjus. See oleks nagu võimatu. Et ongi asju, millest saabki rääkida siiralt nagu mitte otseselt, vaid kunsti kaudu. Nii nagu inimesel on ennast, kunstlikku vähemalt on ennast teatrilaval võib-olla palju kergem avada kui elus. Kunst on see selline võluvägi, mis annab selle võimaluse rääkida nendest südameasjadest, millest ma ei saa rääkida niimoodi otse. Nüüd on. Aga äkki viiks lõpuks jutu veel selle juurde, millega sa praegu tegeled. Nimelt siin on tava nüüd uuesti teatrifisik või teatrikirg. Et sa oled siin kirjutanud näitemänge ja nüüd ka käinud neid vaatamas. Ka Tartus Dramafestivalil. Mis sind selle teatri juures kõidab? Ja ma saan aru, et see ei ole mitte ainult see, et sa tahad kirjutada näidendid, vaid see on lihtne või et seda läheb hästi välja, vaid seda võid ikka teatri tervikuna, nii see näitleja kui lavastaja või dramaturgi roll. Ma saan aru, et oma lähitulevikku sa näedki pigem teatriga seoses. Ma ei tea, see lähitulevik üldse on praegu nii lahtine igas mõttes, aga teater jah. See on üks läbi elu mind huvitanud asi, nagu see elavsõna ja ettekandmine ja ettelugemine alati mulle meeldinud. Ja ka kuulamine. Ja sest see on ju, lõppude lõpuks on see ju kirjanduse essents. Mitte see, et ta on trükitud raamatusse, see ei tähenda midagi tegelikult. See raamat on kinni ja ta seisab kuskil riiulis, sest ta pole olemas, ta on lihtsalt üks asi. Ta ikkagi sünnib sellel hetkel, kui inimene hakkab teda lugema. Kõik, et ta siis nüüd loeb vaikselt oma ette, aga ikkagi see
see sõna ja sünnib tema peas ja see on sõna. Ja minu meelest on tohutult huvitav ja kuidagi nii tähtis on ka seda sõna elavalt kuuldavale tuua ja ühesõnaga terve see asi. Ja niisugune võib-olla eks see on ka vahelduse igatsus selles mõttes, et see kirjutamine on üks lõputult üksi istumine ja teater, see on inimesed, sagiin, prožektorid, ma ei tea, mis veel kõik kirjad, sina ajad. Et see kuidagi tõmbab, ja eks midagi võib-olla see näevad selleks, et kirjutab järgmine romaan, ma ei tea. Teab see romaan? Ei, seda plaani küll ei ole, ma ironiseerin praegu, et ma ikkagi siiras huvi teadavast ja eks näis, mis sellest tuleb. Aga teemegi siis elavat kirjandust. Kuulame elavat esmaettekannet Mandalast. See raamat koosneb 3 osast. Ja keskmine osa nendest kannabki pealkirja Mandala ja see keskmine osa lõpebki Mandala tegemisega. Tulevad mungad Ladakist ja teevadki Mandala. Iseenesest on see pilt, mida ma olen näinud, see on jällegi Alusansi dokumentaalne, ma olen sellisest asjas osalenud. Aga siin on ka nii. Ma loen siit selle peatüki mitte päris algusest. Aga Euroopas üldse all oma mägedest olid nad elus esimest korda. Ühel poisil on näo peal paise võõrast õhust, võõrast toidust, kes teab. Aga Silja tohterdab seda, poisile meeldib tema naiselik, emalik puudutus. Silja peab veel mitu ja mitu korda plaastrit vahetama, vaatama, kas on juba parem. On küll. Üks poistest on Londonis saanud kingiks MP3 mängija. Ta kuulab sellega Ladaki muusikat. See on päris tema asi. Ta on uhke selle üle. Muidu koguvad nad oma Euroopa ringreisiga kloostrile raha. Laulavad pühalaule, teevad piivamandalaid. Ühte niisugust nad siia mõisa tegema tulidki. Või ehitama. Mis siis, et lõpuks on see vaid väikeste metalllehtritega erivärvilise liiva puistamine suurele alusele. Aga see on peen töö. Mis valmib, on terve ehitis, terve maailm. Kõik on seal olemas viimse üksik asjana. Nad teevad seda kaua ja kui see lõpuks valmis saab, peab see laulude ja pillihelide saatel minema pühitama. Vana ronk ütleb Sange vahendusel, et see peab kujutama kõige püsitust, ajutisust. Triibu saadetakse toast välja, mis siis, et ta on kohe kõigi noorte muukade lemmik, neil kloostris olevad ka mitu kassi. Aga mine see looma teab. Läheb veel liiva sisse kraapima ja hüppab niisama, tõmbab sabaga, enne kui valmis on. Triibul pole sest midagi. Ka köögis on väga tore olla, kui seal võiteed keedetakse. Muidugi on Mandalas kõik, mis peab. Budad, jumalad, teemonid. Iga tulekeel, mis neil suust välja käib, on täpselt näha. Aga sama täpselt on kujutatud kõik mõisa ja randa puunikerdused. Millal nad
need küll selgeks õppida jõudsid. Ja niisama tõetruu on kõik. Lehised, tammed, sild üle jõe, jõgise, kabel, öö kulges, tamme oksal tiivu laotab, roheline rohi, valge lumi, kollased lehed, sinised lilled, valged lilled, kollased lilled, kulepupud. Seal samas valge kitseke neid söömas. Seal samas, kes see siis on, muidugi Valja oma ilusa sinise pearetikuga haljas lihtsalt käes. Niisama peenelt on värvilise liivaga tehtud väike mungaaed, päevalill, tumepunane roniroos illusioon, mesilased, kes võivad teiele käivad, kintsud kollasest tolmust paksult. Igaüks võib ka natuke ise kätt proovida, mitte just piirjooni teha, aga värvida mõnda kohta. Lehtrit tuleb parasjagu õrnalt koputada, nii et liiv pudeneks just sinna kuhu vaja. Silja värvib natuke jõesinist vett ja valgeid pilvi taevas. Reili Vee oleks ka tahtnud pilvi teha, aga teeb siis parem puid. Ise imestades, kui peenel heldur oskab ühe puda pea peal tantsivat tulekeelt värvida. Härra Enn raputab kullapuru mõisa eest jaatuvale tõllale, kust väljub parajasti paruness von S, et astuda vaikse õnne majja. Kirjanik koputab halli liiva mõisa korstnast upruvasse suitsukoonlasse. See on tõesti uhke. Ja muidugi on nad ka ise kõik seal peal või sees, kuidas peaks ütlema. Kas see punaste kummikutega ei ole siis Silja, kes seal läheb koolilaste kari järel, kõigil hallid mapid kaenla all, kuhu nad 7 erinevat õit peavad korjama. Ja vaevalt saab see olla keegi muu kui vana Kärner, kes tuleb triiphoonest, et ulatada küps viinamarja kobar paruni proua Konessile. Kui uhke on proua Paavulinna sulgedega kübar. Ei tea, kus need noored muugad küll niisugust näinud on. Ja on see nüüd härra Tuvi või kuulus mõisakass Kriimu või hoopiski seesama Triip, kes praegu köögis ladabki poiste käest ja paremat nuru, mine sa võta kinni. Need allivöödilised tootsid on kõik ju nii ühte moodi. Aga need 2 väikest musta sabad püsti, ühel veel roosa keele ots uust väljas. Need ei saa küll keegi muu olla või teadagi kes. Nad tipivad kena hele kollase punase katusega maja poole, mille trepil seisab üks natuke hallikas mees. Ei saagi aru, kas vana või noor. Väljas paistab hele ja pisut nukker oktoobripäike, soojendab alles. Poisid töötavad vahetustega. Alati ei pea vana ronk, kirjanik ei mäleta tema õiget nime, juures vaatama. Ta vaid näitab täpselt, kuidas teha, juhendab, annab nõu, sest kõik peab lõpuks kenasti ka mustrisse minema. Aga poisid on ulakad. Nad on vahepeal tema enda ka mandalasse sisse raputanud. Ta istub seal, kus ta nendel päevadel ikka istub. Allika sillal. Rõõmsalt üle tammi pahiseva jõe kohal. Ta võib seal istuda tunde. Isegi päikese tõusuaegses külmas. Liikumatu tume punane laik
keset kolletavat sügismaastukku. Kui ta sealt tagasi tuleb, on ta alati nii õnneliku näoga. Sangie seletab, et vanale mungale meeldib kõige rohkem just see veekohin. See on täpselt samasugune kui neil seal mägedes kodus. Viimaks on mandala valmis. Isegi kitsarööpmine raudtee on peal. Leedu sõidab postutades jaama ette. Jaama ülema kass võtab reisijaid vastu. Jaama ülema punase servaga mütsi ees särab tärn. Siis toimub tseremoonia. Puutakse pikki pasunaid, mungad jorisevad laulda, nii et vana mõis vibreerib kaasa nagu mõne suure puustpilli kõlakast. 4 munka pühivad mandala arjakestega kokku. Kõik kaob, maja, lilled, taevas, jõgi, inimesed, teemonid, Buda. Igaüks, kes tahab, võib ka arjakese võtta natuke pühkida. Roosakas allikas liiv, mis sellest kõigest saab, kogutakse ühte kaussa. Sellega minnakse rongkäigus jõe äärde. Kõige ees astuvad pühalikul sammul 4 kalliskivi ühingu liikmed. Aga seal on ka Vaalja, et tal on isegi üks kitsetall kodus kaasa võetud. See ei jää temast ka sammugi maha. Emast viljatud Vaalja võti tall nagu ta on. Muidugi Silja oma punaste kummikutega. Härra ja proua Enn. Proua Ennil on veel sügise teemaline kübar peas, keda kaunistavad Viinamarja kobarad ja üks paadulina põld. Noorte munkade näod on nalja täis. Näha on, et nad tahaksid poerust teha. Päike paistab, langenud lehed lõhnavad sügise järele. Vana rongamoodi munk, puufilest kinni. Rongkäigu lõpus mantsivad 3 kassi. Üks suur vöödiline ja 2 väiksemat musta. Ühel veel roosa keeleots suust väljas, valge täht rinna ees. Jõe ääres käib kõik kähku. Vana munk kallab mandala liiva jõkke. Kirjanik jõuab veel näha, kuidas see kiiresse voolu kaob nagu suur roosakas all kala. Päike paistab, jõgi kohiseb, õhus on langenud lehtede lõhna. Inimesed lähevad naerdes ja juttu ajades tagasi mõisa poole. Kassid hüpates kõige ees. Sest teadagi, seal ootab neid kõiki pidulaud. Kuum tee, Vaalja küpsetatud pirukad, tort. Ja nagu ma aru saan, tort ootab ka meid. Ja kusjuures ma ei tahaks jätta mainimata, et see tort ja need pirukad ja mis, ma ei tea, mis see täpselt on, aga need tulevad sealt Järvamaalt, sealt peaaegu kollasest majast peaaegu. Põhjakalt.